Umbutho iGauteng Electricity Movement ugrogrisa ngokugaya inkxaso yoqhankqalazo lukazwelonke ngakucimicimi wombane okulandela inyathelo loqhankqalazo belithetheka namhlanje nelingakhange liqale. Le yimiboniso iqela elizibiza ngeGauteng Electricity Movement elifuna iphele. Lazise iqumrhu eliphehla umbane uEskom ngezigrogriso zokugaya inkxaso kwilizwe ngokubanzi. Inherited debts of the apartheid regime. That's why we are suffering so much. That's why today they want us to pay for electricity. In fact, electricity is a basic right. And we are saying, if they do not want to come on board, everyone, starting from Gauteng to other provinces, we are not going to pay. Rather, they switch off for all of us. Eliqela lithi alithethi njengeSoweto nezityholo zokuba abahlali abafuni kubhatala ityala abatyatye kwalona. Kwaye liyaphika ukuba lohlulakele ukumisa ngxi iSoweto namhlanje ukuba ingasebenzi. Sometimes a boxer might lose round 1, but there's always round 2 and round 3 and 4 and 5. Kodwa uninzi lubonakale lungangqinelani kumaziko ezonxibelelwano. Iqela lithi lithathe isigqibo malunga nentshukumo yabo elandelayo.